bismillah wa salatu wa salam ala rasulullah. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim <t 'en> donc aujourd'hui nous allons voir une application qui va vous permettre de connaître le mot de passe de votre wifi que vous avez perdu si vous avez perdu le mot de passe de votre wifi vous pouvez le connaître le récupérer et en plus aussi si vous avez et ça peut montrer le mot de passe de tous les Wi-Fi mais je vous recommande je ne suis pas responsable si vous allez partir et prendre le mot de passe de d'autres personnes et puis les connecter gratuitement parce que cela est contre la loi et contre les règles Inch'Allah. si ce n'est pas nécessaire si ce n'est pas nécessaire donc runda mais Wi-Fi ou mot de passe Nan wini genye ba, pou mwen nyinge, an nan manen, ti yam twen yam mwote pas a sa mwen nan manen, yam twen yamen. Ayo wa, la, ale pou mwen genye da mwote pas mwote fwa jili. La tanjenk taore, ati nan mwen genye la men, ti, eee, objektifa ya yam hanyim, yam mwote pas bi yam twen rekipere. La, toulima pati yam nan konekte ne, ne pa taba bon nan, eee, wifi la ma, gratiti maye.

La mambezi nini ta takitakiwa, la wifi jimbe itali jil la yamnyame. Yamnyame hampak ma pa, mambezi nini ta takitaki la otonwa. Don mamme nga pa be zaken, la awiniga mambezi nini ta takitakiwa. Aha, don yela yamne otonwa. Mwaha, san manen nan winigi wi la wifi laman, san bezini jibafan jeli. Nan winigi la wifi laman bezini jibafan jeli. Isa Allah.

Ya, ba mwifi ra mwala yam hiniwa. Ba lwifi ra mwe pite zin zanga. O paten ya anje biyo kwenye, yam pane. Donk, e, eh, wola wotonwa. Ton han lep kan lep, wola pore. Aywa, e, eh, nyaku wola wifi ya jemre bada. Nan klike jenna. Ehe, donk, ton han ba wola wifi ya jemre. En klike jenna wola yam wotone. Yam nyame. Ta abona, abon na, abon sa metse si, ya pon, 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 yam paten yam wote pasay. Uh, uh, la zitan ka saba,

Uh, a mandam kwa nyam handi na a uh, wini gida nyam point point wa handa solo ko tiyam bani ya nimero ninga ma uh, a wini gida nyam biyo ko hanya to to kwa ril nyela tin nan cin gindi woto no nyam na han wini gi don wala zika nga han wini woto no ya ya jin sai yi bebe ne nyam tan puya eh, eh, e biyo ka e eh, a ah, ah, saba mo de basalam ne woto no wa nyam tan puya me nyam tan dikamen divise nya kan kwa nyam zo a mo de pa Donc

yam hantluk ben voilà yam nous connecter les mains bi bam wifi wa directement sans que yam pas man bon quoi sans que yam pas yincheni ni nga entourmane boum boum en yin quoi wa alikum salam warahmatullah ya ok

Eh, yãm sãn tʋgʋm dĩbene a nan winga yãm wɩfi a password sẽn yɩ ttwã la objectifa ẽ yaa sẽn datɩtɩ yãm ãaĩɩ yãm tyã yãm modepas ã mĩam tɩ ya yel tɩ ya ra yãm tõeam utilise ba yaa ned wɩfi n resauve problèmã inshallah.